Waaba noyetoroza amaisho omu muhanda ogurikuza Namugongo, ekyaba nikikwakiira ni zaarayini z'abantu nyamwingi barikutambura aha bigyere okubaasa kwejumbira omu kushaba. Abantu abamwe baareebukaho aheeru y'omwanya gwa Namugongo bwanyima y'okuremesibwa ab'ebyokwerinda okutaaha omu mwanya ogu ekintu ekyareetaho omwijuzo gw'abantu aheeru. Ab'ebyokwerinda nabo baaba bari buri hamwe okwetooroora emyanya yoona, abandi baaba bari aha miryango erikutaaha omu myanya egi kandi owaaba naaza kutaahamu babanza baamukyebera buri kintu kyona eki aine. Bwanyima kuzaza kuhika shaaha ina n'ekicweka, omwebembezi w'eihanga General Yoweri Kaguta Museveni nawe yahika aha mukoro ogu okwejumbira omu kushaba. Omuringo nigwo gumwe, abashuubuzi abarikuguriza ebintu byabo omu myanya eyetoreire Namugongo bayetomboitirwe ab'ebitongore by'okwerinda ahabw'okubabinga omu myanya ey'aha nguuto ahu babaire nibakira kuguriza ebintu byabo eki barikugira ngu aha murundi ogu barugiiremu aho. N'omuntu avudde mu kyalo eyaliguzeeyo kyagula alemererwa olw'okuba nga talina waata kubanga era olaba tewali kkubo okuyingira eno olina tandikira eri oli sayidi emu. Ensonga zino zizze nti abasuubuzi banyigiriziddwa nnyo lwaki olw'ebikomera bino ebibateekeddwako mu bizinensi babadde bazifunira kusinga ku makubo mabbali w'ebikomera naye tufunyemu kutaataaganyizibwa ne batwongerako eno munda kati naffe abakungaanya omusolo gwa kanso tunyigirizibwamukko. Aba nibagira ngu ahu babatiire kuguriza ebintu byabo nahare n'abaramagi ababaire nibabaguraho ebintu tibarikubaasa kubareeba ngu heesherekire. Kati ngaawo jjukira akalyango akalyango jjukira kati kali wano bano abakasoma abamu tebamanyi nti kuliko obulyango obudda eno yatambula butambuzi n'ayitawo ekitegeeza tabeeramu na kati wasanga emikesi eri ali okumpi wagulako. Baasooka ennaku ezasookera ddala nga bakuba bukubi bantu, ebintu by'abantu byonna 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 nga babisuula nga babikasuka eri kasita okwata kukuuma bw'oti olwo omanya obuzibu buzze bakukuba. Amakuru aga gashakwa Ronald Ngabirano ahabwa Tayari West omuri Kampala.